de Regen Warsite. Dem Morgen Jeffelin Stetig Endo Kult, on Vorhung Hours Grau, der die Rande Day, Kleinen Tolls, VerschwindenenDie. Als Davids Kutscher Hollow Pines erreicht Schleifen, die Räder schwerdurch, den Schlammen die Lampen flackerten gegen die Dustigkeit, das Dorf lag still die sein Kopsten, Flustins waren dunkel underglatt, sein Hust standen, dicht beieinander wie Stumwokter im Nebel keine Stigmen, sich keen lacken Stigoff, ne das sie schon von Regen auf Stein. Stig von der Kutsche herab and Volt das Goicht, von Augen auf sich lassen, hinter Vorhängen schaben sich Schatten, ein Terrace einen Spot auf, dann schloss sie sich wieder. Der Kutschimer melti etivos davon. Das die let's abridge Herberge say. Under auf Dank zu Worten. Not die Zugel, under Verschwand in dem Sturm. David stand allein der Koffer in der Hand, sein Mantel bereits fuhot. Am anderan, Ender Gas schimmert, an Gasthaus schwach, sein Schild naht im Wind, sein Fenster, Boten, einen Dampfen, Wurmaschine, ein Versprechen, von Schritt, ging darauf zu, die Steinglatt, unter Sinnen, Stiefeln, die Kult, die sich durch, sein Nockenschab, drinnen Rock, die Luft noch altem Holz ante Kruton, der Tresen stand nah der Fürstel, under dahinter sah alte Frau mit Blasser, hot anschaffen Urgency, beobachtete in einer Begründung, dann sprach sie mit leisestem sie, zeigt im Word der Letztgast in dieser no hot sein, nochem keine mehr. Ihr Wort, Haftitten, an im Obwal sein, qua por no shrew bet alt, unterschrieb das Ledger, mit Mudden, Hindern, unbemerkt, wie die Seat fast wohl war. Seil, am Seil von Nomen, erstreckt sich über, der Sinnen einig, durchgestrichen einig verblasst, aber alle in den gleichen Nappen Rom gedrängt, die Frau schob in nen Schlossel zu, ihr Blick verlieh, nie sein Gesicht, die Treps thent, als hinaufstieg, die Lampen, entlang des Flurs, brannten schwach, ihr Flammen bogen sich bei jedem Luftzug, sein Zimmer war klein das Bett, schlicht die Mickbell alt aber stable, stellt seinen Koffer ab SAA einen langen Moment underhocht. Der Regen klopft, ließ gegen das Glas, dann kommen Fußstapfen, langsam, bedächtig, jeder schleift leicht, als trug ein unsichtbar Last. Sie holten durch den Flur direkt, wo seine Ter, David erhob sich verniet, sie entfand nur still vor, der Korridor erstreckt sich leer, die Lampen zitterten vor, Schatten erschloss die Terran sich wieder, der Klang war verschwunden, aber unbehagen blieb Zürich. Irgendetwas an dem Haus war falsch,
Urgent etwas an dem Dorf, selbst Gedank dringt stärker, als die no hot Vortritt, als die Regen, dichter würde and als die still von hollow pines mit jedem würde Gerdem würde, die Stunden denten sich lang. David Lagoff, Dembet, sein Augen verfolgen, die Riss in der Deck, sein Verstan verwig, die Ruhe, noch der sein Körper sich sent, der Regen hat sich gelegt, aber die still, die hinterlu folgt, sich noch schwerer an, jedes Narren, der Delan, Scheinwerfer, jedes Flacken, der Lampschien, dunkler ähnlich glitt, in innen Flatschen, Domers Justand, sein, Gedanken, halb versinkend, halb treibend, die hört, is wieder, die Fußstapfen, diesmal langsamer, swang seiner Gunoff, horcht als der Lies Rhythmus sich vor seiner Turbiwet, die Schritt hielten an. Dann glitt ein Flüstern, so ließ sam Verstian, unter dem Holz hindurch sein Item, froh ein, erhob sich ließ, presst sein Ohr gegen Deiter nichts als still. Under da war sich sicher das Gemond, direkt dahinter stand, Minuten kraken, dahin bever is, wagt sie zu öffnen der, Fleur war wieder leer, die Lampen brannten gleichmäßig, aber am anderen Ende Korridors, nahe dem Treppenhaus, hat sich etwas verändert, Gestalt verweilt, blass underbleich wie ein Figur, die in Nebel gezeichnet ist, sie bewegt, sich nickt, sie atmet, nickt. David blinzelt, and sie war verschwunden, kehrt in sein Zimmer Zurich, schloss Deiter mit Sorgfalt. Sein Puls donnerte. Sich ein, sei der Sturm, die Schatten, die im Streik spelten, da als erinnern, Blick auf das Ledgerwurf, das auf dem Nachttisch lag, packt in erniet Unbehagen. Hat das Ledger nicht mit noch oben gebrockt. Hat is auf dem Tresen unten liegen Jollesen, unter den noch lag is da aufgeschlagen auf der Seat, auf der sein Name geschrieben worden war. Am Stall am Fenster, beobachtete die Stragen Anten, das Dorf lag verlassen, nicht ein einzig Lattenbrand, nicht ein einzig Turfmittich, nur Schatten streckten sich über die Stein, als endlich Bugung, dort feststellt Isin, angestellt auf dem Platz riglos im Regen, stehend, dem Gasthaus zugewandt, blinzelt, an dein weiter Gestalt, gesellt sich zu ihr, dann noch innerhalb, von Momenten war der Platz gefüllt mit Stimmen, Wachton
ear, Umrisblas, undeutlich, sie beweckten sich nicht, sie gingen nicht, sie starten einfach die Herberge an Waterton. David zog die Vorhenge, zu ondersar in der Dunkelheit, sein Herz pocht in der Still von Hollow Pines, die Nohot vertieft sich, aber David Kant sich nicht dem gewicht, Ensien das gegen, die Wand der Herberge drikt die Stilldrogen, würde so scharf, dass sie sich wie ein Klang an sich anfühlte, sei im Stell, bis sein, bin taub worden, bis sein, Organleider schwer werden, dort Jeeds, Mau, when wegdrifty, riss in ein, Lises kratzen oder ein Entferntes, Suversen Wiederwatch. Schlieglich wagt is die Vorhenge noch, ein Mau, zu teilen, der Platz laglier, Kanablassen wuckte, Kanagestelten im Regen, nur die nassen Kopfsteinpflaster, die unter einem schwachen Licht glanzten, das von nirgendwo so, kommen schien Erlichterung flackert, in Imhoff, da sie würde schnell bitter. Die still hat sich verlagert, sie war nicht länger drugen, sie war drinnen, drehte sich das Ledger lag wieder, often auf dem Tisch, hat is geschlossen, beiseitig Schabon, aber da war is auf einer anderen Seite aufgeschlagen, es trug keine Nomen, nur leer Zeilen die, darauf warteten, ausgefüllt zu werden, das Tintenfass daneben war Suva nicht dort gewesen. Die Feder war bereits getockt, ruht am Rand. David bewegt sich nicht, atmet nicht. Die Luft wurde dick, schwer von Feuchtigkeit und Rauch. Die Flamme in der Lampe schwankt, obwohl kein Luftzug das Zimmer bewegt. Langsam begannen Wort auf der Seite zu hinein, sein Augen weiten, sich als, sich Buchstaben formten, Buchstab für, Buchstab ohne Hand oder Feder. Und Satz nahm Gestalt an, du wirst nicht gehen, die Feder kratzte, ließ obwohl unsichtbar Finger sie hielten, die Tint breitet sich tief im Papier aus. Talmelt Zurich, STS den, stol gegen, die Wand, aber die Wort, kommen Veto, ein Nui, Zeil dan, Noch, ein Gut, Trugnomen, die nie, Gissihan hat, Männer, Frauen, Gans, Familien, die Daten reichten, Durahunde Zurich, Einig markiert MIT Dusselben, Sturmgeigten Nohut, die jetzt erdeldet underdan, unter ihnen sein eigener Name ernet, aber diesmal wirsch mir keine Tint. In diesmal lugten die Buchstaben scharf und dunkel, sein Name veranker sich am unteren End der Seite, als were Ehrenstein gemiegt, schlug das Buch zu sein Atem kaum in Kursen Storn, da selbst als das Ledger auf den Schreibtisch presst folgt leicht vibrieren, wie einen Puls.
Die Luftrock Norch Eisen, Norch Frisch Guandeter, Aedi Antennaten, Die Dielen, Einter Norch Off, Dan Notch Ein, Ergen Gemmend, Oder, Ergen Detwas, Bewet sich durch die Herberge langsam, Bedgkig, als Heit Ease, immer Dazug, Hurt David Erstarty, sein Hand Noach auf dem Ledger, und horcht auf die Fußstapfen, die enher kommen. Die Fußstapfen steigen stetig vom unteren Stockwerk empor. Ein Stuf notch der anderen, Jeeds naran verwild, holt durch die hohlen Korridor. Davids Kehol schnürt sich zu, sein gesamter Instinkt dringt in Zerflucht, da sein Bein wollten sich nicht bügen, presst sich gegen die Wand, lauscht engespan, die Schritt errichten, den Absatz, still fold schwer und wartend, dann langsam wie Atem, bewet sich der Riegel an seiner, ter der Griff dretter sich, die ter fenny sich, ohne ein Gurgisch, niemand stand dort, nur der Fleur, dimmrig, under endlos, erstreckt, sich wie im. Dennoch verlagert sich die Luft, Clitojets, erfüllt von einer Präsenz, die nickt, sesin kant, die Lamp flackert, einmal, zweimal, dann würde sie ruhig, David Witch zum Schreibtisch, Zurich, aber das Ledger, war verschwunden, Seinogen, musterten, verzweifelt, den Raum der Tisch, lag leer da der Stell stand leer, da als noch anten blickt, ruht das Butch in Sinnen hinden, obwohl is nicht beriat hat, sin Einband pulsierte schwach, warm wie hot. Die sitten bluterten, sichem schneller, alsuver, bis sie auf einer Passage landeten, die in hastigen Strichen gekritzelt war, ein Geschick, infiltiert sich in Dirtent, alles sie wider willen, die Wort handelten, von driendriegig angewerten, Manieren, die in großen Krieg verschwunden, Arbeiter, die noch hollow Pines gebrucht werden, denen Lohn versprochen würde Sicherheit, versprochen würde keine würde wieder gesihan, ihr Namen wären in Generaldiocese Ledger geschrieben worden, jeder MIT, Dusselburn dunklen Hand durchgestrichen, sein Brust würde eng, die Luft würde dicht, versagt wegsissen, aber das Buchlies in nicht los die. Nächst Seil formt sich vor seinen Augen. Die Tint nass under frisch, at ihr Schweigen, kauft das Dorf, ihr Schweigen heilt is am Lebon, ließ das Ledger auf den Boden fallen, aber is landet, often sein Seiten wären Jets unmarkiert, blank wie News Pergament, nur das Lies, Gurgusch von Federkratzen, erfüllt die Luft, obwohl keine Feder sich bewegt, hinter im Schloss sich die Türlis, dritter Sitchem, angestalt stand in der Eckblas,
Beobachtend ear, organ leer onder da, of ingerected. Dan erschien on weiter gestalt neben ear onder noch, und der rom volt sich langsam, jed examelt, die Formen, die auf dem Platz iront hat. Männer, MIT Holenblickne Frauen, die Kinder an sich, drickten ihr Gesächter, Verschwimmen ALS, Heit Regency, Wegwaschen David Talmelt, Zurich Prest, sich gegen die Wand. Die, gestalten rückten nicht vor, sie beobachten nur, stumm wartend, schläglich hob Einhand, und du tät auf das Ledger zu, sinnen fuon der du tendi Finger weckelt nicht lang on die Blas, vor der Tesein Aufmerksamkeit. Davids Atem stockt ALS auf das Ledger. Hinoblickt der Einband schien nicht länger AOS ledert. Sah aus wie Hort Straff under Jaspant Diranda. MIT Faden Wernthder der zu Dunkelwar am Tint zu sein. Walt siche abwenden, Walt die Augen schliegen, aber die Luft im Zimmer drückt schwer auf in Zuang Sinon, Blick Zurich auf das Butch. Langsam begannen sich die Sitten von selbst zu wenden und liegen sich auf einem frischen Blatt nieder. Die Feder erhob sich vom Schreibtisch. Unsichtbar Handfutten, sie zu den leeren Zeilen. Davids Name erschien wieder, darunter ein Datum Hut, St. Paul's Hemerit Arbagt, sich am das, Butch zu schnappen die sieht herausreisen, aber in dem Moment in dem sein Finger is bereten, dort lief ein, Coltywell Sinon Krapa, die in Amgebenden just alten Buten, sich en her Verschwimmen, Gesigter zitteten als wenn sie in Wasser gefangen, hört nun flüstern, erst ließ, dann geschicktet, onsteigend, 100 Stimmen, die riefen, warnten, du gehörst hierher, die Wort, pulsierten, durch den Raum, kommen nicht aus einem einzigen Mund, sondern aus allen gleichzeitig, nein, flüstert David sein, Stimm brach ich, gehört nicht hierher, das Ledgerbett, in Sinnen hinden die Tint, seines Namens blutit dunkler, breitit sich wie Adern, aber die sieht aus. Die Feder setzt die erniert Anschreb, ohne Pause. Satz am Satz, Arbeitsvertrag, Schweige geübt, die Versprechen, die 300 Manjern gemacht wurden, die nie zurückkehrten. Las Fragmenti durch das Verschwimmen, ihr Lein gastold, ihr Lein gastolen, ihr Stimmen an diesen Ort gebunden, sein Brust würde enger. Als das Flüstern schärfer würde die gestalten Buten sich nähert, ihr Hand haben sich griffen, nicht am zu verletzen, sondern am zu halten. ALS fletten, sie in an, sich innen anzuschließen, ihr Augen, obwohl hohl, glanzten MIT, etwas verzweifeltem,
David riss an, der seat befreit sie, aber das Papier führt sich wieder zusammen, war wieder heil, die Tint leuchtet heller, sein Name blieb im Fleur halten weiter Schritt, diesmal schwer absichtlich, war oder was Orch, immer calm, is war kein geisterhafter Schatten, is war Dirgenage, der die Vertrage, Gashrabon, die Schicksal, Besiegel Deesis, Dorf Dirch, Schweigen Ondopov, am Lebon geholten hat, der Riegel. An der klickt. Der Griff Dretter sich njort, diesmal verniet sich die Tür, white, and David sah, endlich den Officer, der Officer, betrat das Zimmer, war nicht blass wie die anderen, war solid sein Stiefel schlagen mighty gewickt auf den Boden, sein Mantel war dunkel and abgenates, der Rand seins Hut troppt vio regen obu, jets keen stum, tot sein Gesicht tief furchen, alsrin Sivon Jahrhunderten gem migilt, da sein Augen brannten scharf und lebendig. Die Jostelten, in den Ecken Natanier Cape Fay als eintrat, sogar das, Flusten verstammt, der Aufseher war derjenige, der die Vertrage geschrieben hat. Derjenige, der Oswald war verschwinden wird, derjenige, der das Ledger hielt. Davids Griff das Buch verstärkt sich, aber erkannt, dann das is nicht länger im Gehalt. Der Aufseher hob anhand an das Ledger glitt frei, hob sich aus Davids Armen, als word is von einer Kette gezogen, is landet, mit einem schweren Aufschlag in der Hand des Aufsehers. Du hast gelesen, was du nicht hättest lesen sollen, sagt der Aufseher, sein Stimme war leis, gleichmäßig und kalt. Du hast gefnet, was nie für dich bestimmt war. David versagt, zu sprechen, aber sein Kehol war trocken. Der Aufseher ignoriert sein Schweigen und verniet das Ledger auf der markierten Seite. Sein Fingerstrich aber die Tint von Davids, Nomen tippt einmal zumel, darauf, als versegelt, die Buchstaben tiefer. Dieses Dorf lebt vor der Aufseher fort, weil unter ihr Schweigen gaben, ihr Abwesenheit kauft Sinnen, Frieden du hast, sie gesehen du tät auf die Blassen, Justalten, die aus, jedoch ekbiobt. Sie sind hier gebunden, ihr Stimmen halten die Sturm fern. Ihr Namen halten die Erde still. David shuttelt den Kopf, which zerwand Zurich. Ich bin keiner, von in ich gehaar, nicht hierher. Die Augen day of Sech Farrington, sich du bist geblieben, du hast das Butchgift net. In dem Moment, in dem du lassest, in dem Moment, in dem du sost hast, du dich entschieden. Die Gestalten regten sich, haben ihr hohlen Blick, ihr Pflasten kehrt Zurich, ließ aber unnachgiebig. Bleib, bleib, bleib. Der Aufseher hielt das Ledger hin.
Die Feder Schwet ober der Seat. Du wirst die Verblassen. Is Gibtgind. Verlassen. Von Hollow Pines. David Folt. Das Gewicht Jeeds Blix. Durauf im Lastet, sein Hond Zittertin, wenn sich Wiggert, Worcester, das Dorf in nicht gehen, lassen, word, when einem word sein Name sich den anderen, anschlägen, für immer, an das Schwiegen, gebunden, die Lamp, flackert, Schatten, schlossen, sich ein. Das Ledger lag offen, wartet ander als die Feder sein Hand beruht kont, David die Wahrheit niemand verlieh, Gemels Hollow Pines. Sie traten nur dem Ledger bei, die Feder, schwert in seiner Hand, die Tint schimmert schwarz steady, geduldig der Aufseher, sagt nichts mehr. Beobachtet nur, wartet als heit die Zeit selbst in diesem schmalen Zimmer Angelton Davids Atem verlangsamt, sich der Kampf in seiner Brust erlosch ersetzt, durch ein seltsam, schwerruhig die Blassem, just delten fühlten sich nicht länger wie bedrohungen an sie waren ließ, müd Schatten gebunden. Nicht durch wat sondern durch endloses Worten. Ihr Gesäckter verschwommen and den Randen, wie verblassendi, Fotografien sie hatten einst gekmäft. Sie hatten einst der Widerstand gelistet, und jetzt trieben sie nur, Notstammwuchter, einst Geheimnisses, das so alt war, is auszulaschen, blickt auf die Seat hinab, sein Name war bereits da, scharf und dunkel, keiner Trein kannt in sees Trenkien, fewer kannt in verbrennen. Sein Wahl war nicht obier bleiben oder gehen sollt. Sein Wahl war obier widerstehen oder akzeptieren sollt. Die Feder senkt sich sanft, strich aber das Pergament. Sein Hand bewegt sich, nicht mehr ganz sein eigen, steady und langsam. Die Tenstrich füllten die Seat, nicht mit Worten die Protests, sondern mit dem Rhythmus der Hingabe. Der Klang war leis, fast beruhigend, kratzen Pause, kratzen der Raum, wurde still, der Aufseher trat zurück, zufrieden, die Gestalten verblassen, ein Notch der anderen, glitten in die Ikon, in die Wand, in die still des Dorfs dahin, ihr Flüstern würde, leiser bis sie nur, Notch Echos waren, die sich in der Luft auflösten. Die Lamp glut, jetzt Würmer, ihr Flamm steady, das Dorf drüber das, Dorf drübert, rüber das Dorf drübu, in still. Hollow Pines, zeitlos underwalksam, hilterniert, sein on Frieden. David sah am Schreibtisch, sein Haupt geniert, sein Handrut leicht auf dem Ledger, sein Augenlider flitterten, das Gewicht der Nacht legt sich über in nicht als Angst Jets, sondern als Schliffrigkeit, seine Temsog wurden gleichmig.
steady, fast friedlich, und als der Schloff in endlich fordend, schloss sich das Buch von selbst, die Tint trocknet, der Aufseher wandte sich ab. Sein Verstapfen verhalten in de Still des Fleurs. Das Zimmer leert sich das Dorf wartet, und in de Still von Hollowpines, wo dreiendridgig verschwunden waren andermer Folgen, werden folgt sich die no hot in Still.